Hello guys, good afternoon. Ang tabuk kaisa kok sanani bagwi se ang mwtwi khe video khainani bagwi ma phaikha. Hinkhe norok o answer no ano comment khai sadi. Norok chajak hwnkhe bo ta, hinkhe je chajaya rok hwnkhe bo chajaya rokni abo bongni. Hinkhe ang sana muchungo, jekunu desh o ta chwng tabuk Telangana o tongo, Hyderabad o. Hyderabad ni borok chwngno tamo saida man, norok Hindi kok ta sadi, Telugu kok sadi hinwi sao. Bongni desh hinwi, bongni Telugu basa sadi hinwi sao do chwngno. Hinkhe hai phano chwng Hindi basa sao ta. Hinkhe jaga jaga rogo baksa borok hamya rok bo hinkhe to Telugu kokno ma sao. Hinkhe Maharashtra o hinkhe bo Marathi kok sadi hinjago ang news rogo nukmani. Nwng Maharashtra o se tongo hinkhe nwng Marathi kok ma sanai hinwi sao do. Hinkhe abo bongni de cha na o je saya rokni de chaya, abo ano comment khai sadi. Tei kaisa Bombay o bo Hindi bai Marathi cholio ah jaga o bo do. Hinkhe Bangalore o hinkhe Kannada basa sadi hinwi sao. Bangalore ni borok rok ta Hindi kok ta sadi, nwng Bangalore tongkha hinkhe Kannada basa ma sanai hinwi sao. Hinkhe Tamil o tongnai rok hinkhe Tamil basa sadi hinwi sao. Hinkhe naidi jani jani desh mano hinwi borok bwswk kok kotor kotor sai tong. Chwng khai Tripura hani borok twtwi, Tripura hani bubagra wng twtwi, tai chini ha se wng twtwi, chwng khai tang wansa rokno chini kok sadi hinmaya. Ulta se chwng borok bai satokjago, ulta se chwng bong kok ma sao. Bwswk pek khe gyang khana chwng, chini Debbarma rok, chini bukung bara rok, Debbarma ya, chini bukung bara rok naidi, tai bwswk khe swklwkjaknani. Je kunu desh o thangdi, je kunu area o thangdi, nini Delhi o phano thani, nini Maharashtra o phano, Punjab o phano thani, nini je kunu desh o thangdi, jani jani basa sadi hinjago. Chwng khai tang abo wansa rokno chini desh o borok phai tong phai mano, chwng khai tang chini basa sadi hinmaya bo. Chini khe odhikar kwrwi da. Chini odhikar kwrwi da tei hinjakmani. Chwng se bongni ulta, chwng se borok bai ulta hinjak tongo tabuk. Naidi agi o Raj Bhavan wngwi tongmani, Lok Sabha chwng thangkha tabuk hwnkhe. Tai bwswk khe thokijaknani chwng, guys, norokno comment khai sadi ano. Chini Debbarma tai bwswk khe thokojak tangnani, tobo se chini Debbarma kha siya. Tobo se chini bukung bara kha siya. Takha Lok Sabha wngwi thangkha, Raj Bhavan ni Lok Sabha bumung thangkha, cancel khaisikha. Bumung khai Debbarma rokni, Tripura ha saboni hwnkhe Debbarma rokni, tribal rok rokni, CM hwnkhe sabo Bangali. Abo tai wngsi o, abo tai da wngsi hino, abo tai chwng chaibo maliya, chukbo maliya, je bujinai borok rok hwnkhe bujinai, je bujiya borok rok hwnkhe tei hinano mo cherai tamo omo hai rok kok sai tongkha hinwi. Omo ang sana muchungo, je kunu desh o, je kunu jaga norok thangwi naidi, norok hisi hinjaknai, norokni basa ta sadi, chini basa sadi hinwi hinjago. Chwng onek jaga o no ang news rogo bo nukjak ta, Punjab o thangkha Punjabi language sadi hinwi hinjago, Assam o thangkha ba Assamese language sadi hinjago. Chini Tripura o khe chwng wansa rokno tangwi chini kok sadi hinwi maya. Omoni answer ano kaisa sadi. Hwnkhe ang sana muchungo, chwng joto se thansa khe tongnani. Naidi tabuk Lok Sabha wngwi thangkha, Raj Bhavan ni bumung tamo thangkha Lok Sabha. Tak tamo change khaino, Tripura no tamo change khaino tabuk. Borok abo bo dimag o nai tongna. Deske phano Tripura no, Tripura bumung no bahai khe change khainani tabuk. Omo demand nai tongo. Manik Saha ta, omo demand nai tongna hai ma tongo ang, ani bwkha o ta. Bo sadharanto aswk CM chai phaikha Tripura o. Raj Bhavan rok so solo wngkha, suda swlaijak bana, naidi bo hwnkhe swlaikha Lok Sabha hinwi rikha. Ang omo nugwi belai kheno bwkha phatina nangwi, ekdom belai kheno ang mani, ekdom chajakliya ang mo je Lok Sabha hinwi bumung pharmani ekdom chajakliya. Chini Raj Bhavan no tangwi le komoli na bo chwng na, chini Raj Bhavan si, chini Raj Bhavan no chwng bahai khe le komolwi ba Lok Sabha hinwi rina ba. Abo Lok Sabha kaisa Bengali se bwle, Bengali Sabha ta. Bwkha dukho nango ang. Abono ang sana muchungo, jodi norok ano chajagwi tongkha hinkhe comment khlai di. Comment khlaina ta pokdi, ang je kok samani omoni answer kaisa kaisa khe norok ridi. Ang chaya da sakha, ang jodi chaya sakha hinkhe ano maaf khlai di, ang norokno yakung romwi ang norokno khulumjago. Hinkhe norok jodi chajagwi tongkha hinkhe o video no naiwi norok deske phano comment khainani ta pokdi. Kaisa kaisa comment khaiwi ano sadi. Hinkhe tini bagwi video muchungno ang belai kheno bwkha dukho nangjak, hinkhe tini bagwi video muchungno. Bye.